이제마 따모 낭비 나짜 팀도 썼더래. 너무 겁이 그러네. 마마 앵신비로 그리 겁이 오노네. 누아이터부 똥노 누아이터부 똥노. 나싸게 법은 놈이다 삐따바 호네디. 마마 ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯇ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯗꯦ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯃ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯈꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯇꯦ ꯃꯥꯃ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ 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 ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯃꯥꯃ ꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯋꯥꯁꯦ ꯂꯧꯈꯤꯗꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯍꯧꯗ ꯈꯥꯏꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥꯃꯗꯤ 이봉이 만에 이치 안강 자위도 성능리분이 안강 마북 파기디 하이들되나 마나 까이미 할리분 악되니냐 똑비로다 마마 나도 호크라바 와니 그나이디 호크라바 와노네 똑부 야이브를 시고 나짜니에 시부 나 코야니네 뽀뿌나티 하이비 야브로 혹시 감도 그래? 마마 티리 입시니도 한다 낭부 나사이 루호무 야오는 거 거부시 호이 나니가 이게 숫다네 아루가 마파자네 이보나 호도록보니 마나 노마 마마 마마루 거위루는 중거들아 하이베데기 거울보니 이시 양앙 자우비디 그야부 야닝더보니 라이마 사티해 마치게 하누비시 좀이다 마마 이내 한나 사오버수 ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯥꯃ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯅꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯃꯥꯃ ꯁꯦ ꯃꯥꯃ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ 이보홀가 나바니 아무 한잔하러 마음 먹고 신기 그다이되기는다 마마 호직부 나나오는 비시시 말아야 벅티드나 마미트 마사 우드레도 마마 이나우도 자쿰롬다 마톰다 와람마가니 아무도 짱자루키기 이보하 नखोइदी ngantran halakle mama ahalaman khara ngan halakning bayauduna lakjaraba mayam su lagnarani dolalengi pushadi kaya piri madumai khangjaraktre ngasaina sillu haidna ingangsingna sinajaramamne saidi lowbu lowrunu haibanida karigi lowdani leba ka shanabibo lowgudabni khudonga phalabro yare da ai shu tamugang hak wari samibani लाउने लाउने नंग सुवारी सासी नचा नुपी से सिंगदी सिंगी है अफब खंदुन हेक्सिल अदु मागी फाइनल परीक्षा सिमतंग लुइथोगा जखरबदी फाइदना
ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯔꯤꯈꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ 이보하 한덕티 낭시 미나 파잖아 낭나크레다 낭나 한덕 낭이 누피 할 따무부 마사일로 홍물이 한 것이 마시묵 레방 무사 따블레 기드레 아도 마마와 마디 하이게 낭 와컬도 따무무마 마사시 꼭 신나부터 오시 마사이 리베시 누아이티 마마 고네리베시나 누파고 오실래 마파 야우드나 마마 마톰드나 요옥바 ngam바 호네 디네 juk asinega mawng ama tawne hayeng phareng tureng tawlaga nangbu tanine mina badnam tawgodori fya dos tawdori ba 마나부 करी हाइरिके मान kari haini haibge nangna lepdaga lore ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯟꯗꯔ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8 ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯑꯐꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯝꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯐꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯅꯔꯦ ꯆꯥꯂꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ 이제 쌀아로 이베마 ꯀꯔꯤ ꯄꯪꯆꯥꯗ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯏꯊꯟ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯅꯨ 이제 ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯅꯅꯕꯅꯤ 이붕어디 마디 ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯤꯌꯦ 이제 ꯉꯁꯤꯗꯤ 이붕어도 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ 이제 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ 이제 ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗꯤ 이뱀 ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯦꯝꯃ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯨꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯣ ꯑꯏꯪꯉꯒ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯗꯧꯕ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯏ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ 이붕어디 ꯃꯩꯇꯩꯔꯣꯡꯒꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯀꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯍꯧꯕꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯇꯨꯝꯁꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯗꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯦꯗꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯅꯔꯦ ꯈꯕꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ
ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯦ. ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯥ? ꯆꯍꯤ 12ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯃꯨꯕꯤꯅꯤ. ꯇꯃꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ, ꯀꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯉꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯖꯧ, ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯩꯍꯟꯈꯤꯗꯦ. ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯗꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯒꯦ? 이까이크레다. ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦ, ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ. ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯃꯐꯝ ꯀꯟꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯏꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯍꯪꯂꯗꯕ? ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯗꯦ. ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯗꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏꯗ. ꯀꯩꯀꯥꯟꯅꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ. ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯍꯛꯃꯜꯂꯦ. ꯀꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯣꯅꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯐꯪꯅꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯨ ꯄꯤꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕ, ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯊꯤꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ. ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯤ. ꯑꯋꯣꯏꯕ. ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯃꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ. ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯦ. ꯐꯝꯃꯣ, ꯕꯤꯖꯣꯏ. ꯅꯇꯩꯃ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤꯀꯣ. ꯐꯝꯃꯣ. ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯁꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯕꯤꯖꯣꯏ. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯩꯃꯅꯤꯅꯦ. ꯆꯥꯒ ꯈꯔ ꯂꯣꯜꯂꯣ. ꯕꯤꯖꯣꯏ,
problem haibu karisnate ko anda aibu transfer to se am tanja sate ai su sat ken chat bane aibu transfer tharip si anda kisi ga omlak su bani dra ai omatai complain to dam serak sida anga am su poe hauji sahim tam ngai ri nupim cha sibudi ai khodi yetram ni ma sahi tare sukre ai gidi miro lejete natai maga ai gatani dana ado tamona suti lothok pirabasu phadoba mafam kadai dana handakti khara lapine ukrul ado di tamona haine biyo kadai lege ngang singsiga thadok tuna satpa matam chadida yam bahara roi ado sangoi macha si ihang hangna lai ko ai hel lai ngai de su kama khajin na thambirami masida nang warsuwana nang matam khradang nang khango ko ai gidi tamo lepham maset ama leiraga loire empil asimatang loitholaga loire aina hujik leiriba mafam se yamna langi ai lairik pa phung khangdi as adu gidi ai khoi sidi chekraponi angang hare lekai na dum lobi gini ta seng harab de ai di lekai gi mapa na hingmani ne sa leire oh sa pai bungo adu nang gaidongi lake ba ai gidi ya dia zida adu di haying sin nang law ai na hang che chake wa mana ai nu pim sa se lairik su ka ba ka ma pai adu nang na sangba matam da lairik tak piu yani phani tamu hona jage tak pai bu sene bi begwani da ai dia ngang tuition to bu se ke apam de ne anda school la paba ma da maming su chal halure ada ina chat pa khuding gi sum pu chap do man je puning dra ba do tamu pobinu asumna ne puto pusin to bu se angang gi education da yamna mangkhre phare dadi ai yaujakhage hayeng si nungdang oina laksage ka yengero yengjero tamo sasare dadi phare tamo dang mo amta thoroko ke doge kaido si hai no angang dumlinge da sa am telu hoge tawbani nangi sawidar sibu nangbu pam dra bawane kari chokida mi ka thambiram ganu irai nei tomna lejani ya dadna tawni ke doge mapam rang khangdana angang bipu dine heg sabya yabrane ibim nung sigi sunang kharama khallo kai nang bhab yam tadi tade bhab tara ke do doriba ai bu olaga dinang ke doriba kai nang na harau le horaga di ai nungai dana tadi bijui se mi yam phaba angang ne hewane aina thoban de leiring da khangnar phane ai han da chalu ki tumma bro hey kayora kapli bro kap kan si nungai ti ya de nan taw ne wa ai join hek to ga mula khine ba lepham jugo chawa phangab di idat tatna pura ga loya kap kan si ai hayeng anta chakadabni angang hawra ani wan se engun onchel lo ba se ai bira kanu ai adum satle aina nangbu puduna satpa ngamkhide nangsu khangbani matamatu ta ai ki kana su lekhide ini hal natana kairoi lekai natana nang lakpadaki ini hal su macha singna kawraduna satkre ai din nauni ima kainaki aina leiri base ima gi mapamne ai gi pana nupi ama thiraga ai bu hundo pirame aduna ini hal na ai bu kon bi bataki ai
마기 야탕 헥독 뻥함기대. 마기 마와따든 아이 까립도 또 뻥함기대. 하두부 아무땅디 아이 마기 마와라우기대. 낭부 로부 마따마두다. 마시 뿜나먹시. 마시 뿜나먹시 낭 강나 아득 샤오부 와리 로크리버두부 까리기노. 아이수 미네. 아이부 샤오부 야다브로. 낭 샤오부 쿠딩기 아이따나 한누나 락바 마두리 낭 까오 그래. Matamadu na kanbangam kide. Ito taangangan isiga. Nangyaw na nakaramleo gani. Is saura ba yung dada? Saura ba yung gol dada? Ado po iyadom lewi. Ningay taw kide na. Masakang na mamima lang silam laga. Hek tayabra. Nang gimahod pumiya man ni heksin bayabra. Adup karigino. Karigino tasyang namuk tadi hayo dana. Adu tinatana. Ay pumiya mamang da sangha dahat pati. Kau kata boy nang ba. Ay adum sale. Nang di am na kapawi. Adubo ay pungning tadi wai sanki. Bijoy da na koy busin narambase ay gi pungning kangyang yangki. Tatana si ti ibani. Tatana paulo bani ay bijoy daki. Adubo tatana na koy bu yeng malagpati ngamkite. Kalle. Ibem nung sige school suti tharaga na koy bulawrage saang na layminage. Nang zakraga ilay pamkangkide. Kangde. Mangkap takap ni. Nang daring ay dati ibem masu. Scooter tahihik ten bani. Ado po hojek di basta sa lalay. Maduda siya dumkap ni. Kangde. Ay lepong kangkide. Amok tinang na. Panasang na si tirakde. Bijoy na hay. Kay sutarom loy tay matabak sinuna tawo wairang ngani. Ay hayang direct sa pumiya matiraga si tipihige. Paula lagi. Naram kadra. Karibu torong kadaban no pang sing tasing na kibani. Usapang ti kibani. Tani himatungan nang naida kibada ito. Tamubi. Handakti ay siti iba kamahudre. Christmas ta imanaba singara pa kulla mata koirure. Nang yaurum labadi kaya ta nungay ka pa. Aying nung soy bajagoy sa atin isay sakta na nungay toklure. Kaya nungay kangro. Lamdam sige laysabi singse kaya nungsi kangra. Nang umingagtanine. Namana ba di bema laysariye. Siti na ibu kaya kuidog sa walan ki kangra. Makata na siti papaw paning kide. Ay nangangan isiga. Asukwa na len ba? Adugan nang nalaysabi singga sa guisado na len ba? Kari ba? Awon ko bilay sabi yaman na. Yam na luna tawi. Ay mali. Hanan na si Tiko dingi awon. Ay di am sauningi. Amukti. Nanggi si Tipa na kuy na pangkide. Bijoy su irakte. Kadi tawram gadagi. Hangang sing naram gadra kallu bada. Ay 푹하고떤 하나낙도 젤락닝 기분이 아두부 ay suti pangkite lakbangam kide kuida bagitungda nang siti pangbada ay kaya nungay kiba siti su paisa su pangle nung manini ibungo masasagat na narore bijoy na ko sen bidona
ꯗꯥꯛꯇꯔꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕꯤꯖꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯄꯨ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯦ 이렇게보다도 ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯎ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡ ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯁꯨ ꯄꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯐꯧꯕꯣꯠ 2 ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯅꯔꯤ ꯑꯣ ꯕꯁꯇ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯉꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯍꯟꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯈꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯪꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯨꯃꯠꯂꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯀꯥ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯣ ꯃꯥꯃꯥ 이보하 ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯃꯥ 이만ꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯅꯈꯤꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯝꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤꯗ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯍꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯅ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯔꯦ ꯇꯧꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯗꯧꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯆꯕꯦꯠ ꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ 이보하 ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦ ꯁꯣꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯆꯠꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯒꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯄꯪꯄꯥꯟ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤꯗ ꯃꯥꯃ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯤꯗꯨ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯑꯣ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ 이bungo ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯐꯔꯦ ꯅꯅꯦꯕꯨ ꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯥꯖꯔꯦ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯎꯅꯖꯔꯨꯒꯦ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯆꯤꯊꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ
ꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯒꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯝꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯁꯤꯕꯣ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯣꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯦ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯈꯤꯁꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯅꯤꯌꯦ ꯆꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯦ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯣ 이태모 이태마 तामो हल्लब्रो 이태모 tumnarabro ताद्र माले फरे हयेंग ओइना उनारगे ꯑꯁꯨꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯅꯤ ꯎꯅꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯣꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖ ꯂꯥꯛꯆꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯒ ꯁꯥꯎꯖꯧꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯠꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯃꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯅꯒ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯤꯃꯥ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤꯌꯥ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯅ फरे नुदांग ओइना उनारगे ngasi ibenusi thindollamlaga adum university yograge hoi hoi thelakpu yai salete ma ꯊꯦꯡ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤ ꯅꯥꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯧꯗꯅ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯁꯪꯒꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯇꯧꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯪꯍꯥꯠ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯩꯕꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯆꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯀꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯁꯣꯏꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯗꯧꯔꯗꯅ ꯇꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯀꯣꯆꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯔꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯎꯅꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯖꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯣꯗꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯣꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯣ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ 이콩 ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯁꯨꯛꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒ ꯈꯥꯡꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯆꯠꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯔꯣ
그리기노 하고 Kanano? Nang la. Kedore. Ayu sungan hagolite. Tumba yadra bro. Langwala batuta aisu yadre. Ay iruja thoklage tawba. Karangana chatkige. Ibungo do bukadom sakrage. Maman marak tumangwani. Inaw de hogatrebra. Khangde kadum da tumgramno. Hanjilakte madik. Magiti cinema hairadieba. Oh. Chadum thakse. Nang kap anidang jamthok pirakera. Sa si thakpe abriung ngahak ingan ke gero nang de ingdrap ti thaktab da ngarang mamana nungunda kari haige karibo haide gobin ge school home gi batang da ai khangde aina khalliba gobin se impal da afaba school lamada tamhallage aina su khare yangsin bangamna ba atu nang kari haige ije buka kanan nada angang semba se ai busu khare yaholo aina sum tababu mana hujik tammi school do kaya yogdi haine ma aigi nakta amuk leisano ibungo dong ta hodok piro akhoi kharangana satkrage yumda leglakani haramde ai horen driver la aga thilalake angan bada basyama leida akhoi dum chachakrage tamu kari hake nang hojik su ai bu sauri bro kei saudore ba ai khange nang ai bu sauri ma bu kadai tum lige ibungo dubo ngai ko ai ko ke wa khara ngang na khise ke doge handak na chagi luhong bada nang na yaura base ai yam nungai re ai na kohon kibada la uya da badu da angang dong da ko thopiro ngai ko ai wa ta ko asengmane tamo ai tararoi masigi wase toklase ai kemta taningre sahi ke adi sure ai khoi ni una da base ai khangde ai di khangi sahi tarani thoi gobin hojik sahi taramari sure ngai ko matam tu da nangna themneba yadaba makai adu kuina saukhribadu karigino nangna numa haikibada ai sumini ngasi de ai su haike ai sumini kari dake aduk sathi na khribano amuk tangdi khangningmani pare ngasi nanga unabasida amuk tang sengdok am hairamba yai nangna sadi kaidona lakte laki ningmane adu nangi nabung na po asingna aibu ikai ba bike sangan kide oh lukhoi kam da kore tika tauri ibaidi hakum stroke to the hospital le yam kuina leirure hojik yum da sondona lei aingonda talaktri di karigino
ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯂꯣ 이베마디 ꯏꯇꯠꯇꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯝꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩꯇꯅꯤꯅꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯧꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ 이바이나 아이부 가직당 뭉시비람라버데 마시고 하세 떠올리시바 가도게 다무 난 할라오 마펑기 와나띠 마땅기 와나띠 난 앵원다 무 할라오 분시세 그래 라이 통행시 그도게 루먼 그래 그나만 그래 도세 와만 그래 그래 라이나 그래 쌈네 행부 분시도 아이 밤에 분시보 숙상 완 버시보 그리 가나게 다무 하요 낭부 껌도 우리 버게 농아이리 얌 농아이리 에코 얌 농아이리 또세 꺾어노 ngasi nang kapase ai yamna nungaite sanglaba matamse ningamdaba maisak puduna khanglakpani nungaire ngasi di nangonda haidokpagi tanja adu phangle to kai kanani hokrabo adubo ai di tokpa yadri aina nangonda hangadaba wa yamna wali damo nang ai buwarong ai lan kre aina matamduda angang man ba thab khara tawkre kayong lan doriba lan badi ai su lan kibane madumati nangsu khangbore phare adudi oiba tamo matamduda nangna ai boduk thina lakna kripto karigino aina kadai laknariba kausenarga kari kane hayne aina nangona kai tawkhrage haidok laga nang chokani intawne haydo haydoke matamduda nang yamna power paik kitang sauna biyade kitang ngang biyade hekta hosel lagdana ai phubado chana kadai pusila lewa taw tawdro ningsingbra nongmade nangna ai galani ingeda inihal changlapodagi nang pai nang singido kaya mutin tin mancha adutagidi tose aningre didi nangni yu ngawduna halapadu tawbani kadai ngawrba hekta hajilaga yabro parasu patrasu aise migi macha ani ne bema migi macha bu badnam tawrga kari kanage ai hausi isa singji saw ngairimne ai loina haidokudor kari haidokadoriba haidokpadana thine bema ai praman pigadorimne kari praman nangna segai bikiba ai gi phuri anma mayamdo ai hausi su ai lina thamin adu thamla kadoriba ullaga haidoriba yengu isa sa yengu namana ai ulakna bikibagi praman waran tose kamdese ai salak tengre kai kana ki gallino andang sida ai salak satpa yadrine nang ai gi paukum pidri tamubi phagi nate nang aingonda halao hojikti yadre yumsida ai gi mapam laite ai karamana lakani ai nang asaina haikre yumgi wanate nangna laining bamba famde layo adu oresu nang aingonda halao nangna mafam leite haibado sume sanabina hingliba makhoidati madu yai ado tamo
ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯇꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯀꯣ ꯑꯩ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ 10 ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯇꯧ ꯍꯟꯗꯛ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯕꯥꯏ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯣꯃꯥꯏꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯅꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯛꯑꯝꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이제 호걸레드나 바바서 호걸레 랑바나 뭐마다 tumba 야나람나로이네 이나마 고에고이디 숙tum부 tum드레 자콤로 신버롬다 둠 짱라게 하다나 꼰 팽바기 미가 아마타 넥라로 꼰 팽바기 다키나디 바밤 피비비 따레 돌라이랭기 페샤수 라우누 하den 라우락드레야 이붕어디 마디 모이바이 파무다 묵장드나 똥크레 가약 좀 자키샤누 가이도기 이제디 khara ngana satkrage yumda lekani hairamdi karigiya asuknana chak charaga chatludana chak chagisi nong phadok lakpada nungaitedana ibungodi thopu thole ibungo yum jasilao kaino leptum leisibo 고빈디 खरा लैजाउगिसनु ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯕꯕꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ 이제 자꾸 오늘 맨날이 카라멜 안 피우고